Enyi kurase ward ya Itibo nsemo ya bunge ya North Mugirango ime county ya Nyamira niko bayasokire go sababa MCA otamurusia bisyo mu governor we county yo Amos Nyaribo bosyo bwiki enya gochia goikirana ase egeikaro ase abakichikura bagokwana hekerekyo niko bono batebire ng'abarabo tibatumetia aba MCA abo ase meremo yokoria ko murusia bisi mu governor Nengoro kujose umba Kanyamoti kosomo inisibe gitu Itibo ward njege ndongere na harora kia beku ali omuso noro beku boko imbijo mugabana ne ntunde ya gatatu ege ndogerindo nya nangengo ogeti ekiagera aba MCA to batumete bakoro basaiti nande barosia majika ase county na bono tutagete tukanyeta magenderero toroseri kuchibara kare twaeta ne bina bitutagete bigenderere taria mangana ya impeachment kere wiki na impeachment amangana ayi tokonyakana tokonyagikeria egento kende tutaeto mugabana oito atoigorire nyagetari egechini kaya rosi kuyaerire atuma banyagetari o gutogweta twanyore panado twagenda ntatikorora mangana impeachment kere wiki ikona ari gotebia abantu ba minto batiga mangana yo mugabana tumuganya 2027 tumumakerie report card yaye onyaga akorete gasi bobe tumotebia mugabana gendaka onyaga akorete buya tumotebia gendererie gasi igonje nara inabwate yamona abantu ba minto baitibona kimware oteba ase Itibo ase county ya Nyamira yatokire ng'aba MCA engaki ase yende no mangana babwate gosite ko business babwate ase bunge no gotaka koimbichi omugavana etutaete koboriga ase gazi tobatomete inero mandate yoka tobaete ekiagera buna manyete nga the prime role gose the commandate yomo MCA yaba MCA banyamira tochorete no kogenda barosia machiko ayago chigokonya asoko okoimokie county ito ya Nyamira igoro lakini bone kero toigure nga ekero baretire motion yoko imbichi omugavana kwanyora liori na lirio kabagotoka bunge bonsipi naende bagokore biasara ebyo basira ko rubunge tutaete ko baboringa inere gas tobatomete nene kiagera opochori bwo omugavana nabana inchi bamochorete naende 2027 teriale goikere tomumakeri kulingana na amakoru aya ali akorire report card ya enkomakiwe 2027 onye gegotoka ngokorire buna abana inchi batagete kiara na bamochorete na buchi boss chio mu governor ba muirani ose bamo bakekura buna ba kulingana no ne report card yabo ya eratoke yasomire bono nare goteba nga oise korigereria no ne chi family omosacha aise gotoka ngana nyome to mokungu nore no mokungu omokungu kerenga kiakoire tase chibu ne bina bwatororo nona nonyore bagari okore gasi gose ko somino na bana gose kwa gache nyumba Marieta David Ondari Amis kuru ekwati ya Itibo ward polling station ya nere getengere polling station injeri tangani gona ra goteba iga mbia mano gabana ase Itibo ward emirimo gwatokoreire kwaretire amachorore gichini kwaretire amache ase chinsoko kwatoroseri kibara naende tware gogosaba gabana ogenderere igo ase igo nara gotebia mwe musione Itibo ward enana uno mugaka na rusiria gopi gakio bwate si gabana erinde tonyora magenderero Itibo ward mbia mono sana tari boigo tosko bosyo mwancho